hpe hkaw tsun lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, nye na matut manoi mungga rai nga Tara Jahprang laika, dai bat hta gaw, daw kaba 21 re, ga baw hpe gaw, lit yawng hpe gun ya ai Madu, ngu ai ga baw hte dai bat anhte kalang mi bai jawm myit mang ga, ngu na yawng mang saw lajin yu ai. Anhte npawt nhpang laika kaw na ya Tara Jahprang laika du hkra, ngai galoi mung tsun tsun ai i, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe hkan sa na matu jaw ai tara ni rai nga ai. Grai law ai, grai hkum ai, hkum tsup ai, ra kadawn ai lam n nga ai. Anhte myit yu na lam n nga ai, hpa majaw Karai Kasang wa Israela amyu sha ni hpe dai ram ram tara ni jaw ai kun? Asan sha rai nga ai. Karai Kasang ga sadi nga ai hte maren, Israela amyu sha ni amyu kaba tai na matu, mungkan ga ntsa hta amyu langai hkaw na rawt jat galu kaba ngang kang ai hte mungkan hpe daw jau lu na matu re. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai tara hpe hkan yang chyeju lu na, n hkan yang hkrat sum na, htung mat na, asan sha re. Dai majaw, anhte chye na mai lam langai gaw hpa re i? Masha ngu gaw madat mara ai lam n nga ai sha, rawt jat galu kaba wa na ngu gaw, n mai byin ai, ngu gaw ya, ndai anhte tara ni hpe hkaja let, asan sha chye lu ai lam re, ngu ya, ndai bat daw kaba 21 kaw gaw, masha asak hte seng nna tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw rawng ai lam ni hpe ngai tsun dan let, anhte a prat hta e anhte gara hku dum hprang ra ai kun nga hpe anhte jawm n-gun la na matu re. Karai Kasang a tara kaw gaw asan sha rai nga, masha a asak hpe sat jang, sakse hkum ai rai yang, sat ai wa si ari re. Hpa majaw, asak ngu gaw sai re, sai ngu gaw asak re, asak sat ai ngu gaw asai jahkaw ai re i. Dai majaw masha a asak hpe sat ai ngu gaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte maren hpan da ai, masha hpe sat ai re majaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw ai lam re. Karai Kasang shawng kaw sai hkaw ai re majaw, awu asin byin ai. Dai majaw, Bu Hkawm laika daw kaba 25, 33 kaw, i, anhte hkaja lai wa sai, dum ai ni dum na re, dai hku ka ai. Masha a sai ngu ai gaw, da, mungdan hpe wu sin kau chye ai, da. Dai mungdan hta hkaw kau ai asai hpe jahkaw kau ya ai wa asai hte n rai yang gaw, da, mungdan hpe kashin lu na n rai, da. Masha a sai hkaw kau rai yang, ndai lamu ga, dai mare, dai amyu gaw Karai Kasang a man hta awu asin rai sai, da. Ndai awu asin hpe bai shaprai kau lu ai lam gaw, ndai sat ai wa asai hte bai kashin yang she lu shaprai ai, da. Ndai gaw Karai Kasang na tara re. Ya daw kaba 21 kaw gaw, hpa tsun ai i nga, rai sa i, sat ai masha hpe mu yang gaw rai nga, lama nna masha mang sha mu re nna, sat ai masha hpe n mu ai rai yang gaw, masha gaw si sai re majaw, Karai Kasang a man kaw awu asin rai sai. Ndai awu asin re ai lam hpe kadai gaw lit la nna, kadai gaw woi awn nna jasan na rai, ngu ai lam hpe, daw kaba 21 gaw kalang mi bai Karai Kasang tsun da ai lam rai nga. Dai majaw, ndai gaw hpa tsun ai i, nga yang, dai zawn re lam byin wa ai shaloi da, daw kaji 5 gaw, ndang kalang hkat ai amu shagu hte anu hkat ai amu shagu hpe da, shanhte a ga hte shangut la lu na rai ma ai, da. Kada sat ai re n chye mat jang gaw, da, shanhte a ga hte, shanhte ngu ai kadai rai, ngu ai shaloi, anhte ndai mabyin kaw hti yu ai shaloi, masha mang ngu sai. Sat ai re n chye yang, tara agyi ni gaw dai mang hte ni dik htum ai mare kaw na salang ni hpe shaga re na, ya gaw dai hku byin sai. Ndai lamu ga nanhte a mare, nanhte a amyu, awu asin rai taw sai, gara hku galaw na i? Ya nanhte taw dumsu u pra i, la wa, ndai hpe Lewi hkinjawng ni a man kaw la sa na, htaw hkraw de nga ai hka lui ai hkraw de, ndai dumsu hpe woi sa, ndai dumsu hpe ndai gaw abyen kayat sat kau na, dumsu a lata hta ndai salang ni a lata mara re nna, nanhte ga hte yin la ra ai da. Yin la ra ai. Dai majaw, salang ni ngu gaw, ndai ni di htum ai mare kaw na, mare masha ni a kasa ni re ga rai nga ai. Ndai kasa ni gaw ta mara na hpa tsun ai i, hpa tsun ra ai i, nga yang, Chyum laika gaw dai hku ka ai. Anhte a lata gaw da sai ndai n jahkaw ai da. Anhte a myi gaw sai ndai n mu ga ai. Dai majaw da, nsi ging ai wa hpe sat ai yubak gaw, na a amyu Israela ntsa e hkum shagun myit. Mare masha ni mahkra malai kasa hku na sa ai salang ni gaw Yehowa a man e da, dai zawn e na dinghpring ai hku galaw jang, Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, nsi ging ai wa a asai hpe nang hta na kashin kau lu na ra ai. Kadai mara nga ai re n chye. Karai Kasang a shawng kaw jaw, kadai mung makoi magap n mai, Karai Kasang yawng chye ai majaw, Karai Kasang ari jaw na re. Rai timung, ya byin ai mabyin hta, masha gaw n chye nga ai, kadai galaw kau re n chye. Rai timung, masha si sai re ai majaw, mare machyi ai, lamu ga machyi ai. Dai hpe yu na shawa gaw, dai anhte hte n seng ai, anhte n galaw ai ngu na tsun n mai ai da, tsun n mai ai. Awu asin byin sai re majaw, dai hpe jasan na matu, nanhte mare masha ni mahkra gaw lit nga ai, anhte yawng gaw lit nga ai. Dai hpe tsun nga. Dai hte maren sha re, mare masha ni mahkra a matu dat dat ai kasa ni woi awn ai hku nna mung, mare masha ni myit hkrum ra ai. Tsin mayu ga gaw awu asin byin sai, woi jasan ai salang ni a ga hpe mung madat mara ai lam nga ra ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai ya, dai lai kyang gaw da, yubak kaw na lawt ai dinghpring ai amu bungli rai nga ai. Awu asin byin ai, anhte hte n seng ai, anhte galaw mung n re, ngu na n mai dat da ai da. Ndai hpe jasan na matu, kasa dat nna hparan ra, ndai kasa ni a ga hpe mung nga mai ni mahkra gaw madat mara ra ai. Dai lam gaw Karai Kasang a man gaw dinghpring ai lam re majaw, hkaw kau ai asai a malai dai ga hte bai mai shaprai kau ai. Dai rai nga. Dai ni anhte uhpung uhpawng hte nga ai, nawku hpung masha ni re. Anhte uhpung uhpawng kata kaw lama ma byin wa yang, anhte hte n seng ai. Dai awu asin gaw anhte galaw ai n re ai, ngu nna chyai la pa ai n mai nga. Lama ma byin wa yang, dai lam mahkra gaw anhte hte seng ai lam re ngu na yin la chye ra ai. Dai majaw, Chyum laika gaw Daniela gaw hpa tsun ai i, mara langai mung n galaw ai. Dai galaw ai mara ni mahkra mung shi hte seng ai n rai nga. Rai timung, shi hpa tsun ai, anhte yubak galaw saga ai da, anhte yawng yubak galaw sai da. Anhte yawng da Karai Kasang a man kaw shut hpyit sai da, anhte yawng n hkru ga ai da i. Daniela daw 5 daw kaji de, npu de matut na hti mat wa yang, dai majaw da, Yehowa e da na a pawt singdawng ai lam dawm la lu na matu da, yawng a malai ngai tawngban ga ai. Dai majaw, dai ni anhte lama ma byin wa yang, nang shut ai, shi shut ai, shanhte shut ai, nanhte shut ai ngu na shada da mara tsun, lata yung nu madi nna tsun ai hte n ngut ai da. Uhpung uhpawng kata, amyu langai kata, dinghku langai kata gaw lama ma shut sai nga yang, masha langai shut ai gaw yawng shut ai hte maren sha re da. Ndai yawng shut ai kata gaw anhte mung lawm ga ai, ngu nna yin la gwi ai, lit la gwi ai myit masin gaw Karai Kasang a man kaw dinghpring ai lam byin ai. Dai hku tsun ai. Dai majaw, anhte Chyum laika mabyin hpe yu ai shaloi, Israela amyu sha ni Hkanan de shang na hkyen sai. Mawshe gaw kyin yu marai 12 dat na sa yu shun ai. Anhte yawng chye ai hte maren, marai 10 gaw n byin ai law, nga i, marai 10 kaw na n byin ai law, shawa de kam mat wa. Shawa yawng, n mai, n mai, n mai shang ai. Shawa yawng shut ai ga rai nga. Rai timung, dai gaw anhte myit yu shaloi, Mawshe, Hkaleb, Arun, Yawshu, ndai ni gaw jaw ai ni rai nga. Rai timung, Shawa ni shut ai nanhte sha sa manu, anhte hte n seng sai, ngu na n ngam ta gaw, shawa hte rau rai na nam maling gaw, shaning 40 ning tup ai, shanhte rau hkan ai, hpa majaw rai. Ndai ningbaw ni chye nga, woi awn ai ni chye nga. Ndai shawa ni shut ai ngu gaw, shanhte jaw hkra n lu sharin ai anhte kaw mung lit nga ai, ngu hpe yin la chye, lit la chye, myit masin re, ngu hpe Chyum laika hku na asan sha mu. Dai majaw, dai ni anhte uhpung uhpawng hte nga ai ni, anhte amyu sha ni, tinang dinghku nta kata gaw, lama ma byin wa yang, kanu a mara re, kawa a mara re, nawku hpung da lama ma ra wa yang, shi a majaw re, Tara wa a majaw re, ngu tsun na malai. Ndai lama ma ra taw ai, shut taw ai lam gaw, ngai jaw hkra n galaw na re, ngu ai, yin la chye ai myit gaw, Karai Kasang a man kaw kaja ai lam re, kaja ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte la tsun tsun re i? Anhte madung gaw, anhte Myen mung kaw na ramma ni hpe, anhte ramma ni gaw, ya dai prat na ramma ni gaw, grai zai wa ai law, i, grai n hkru wa ai law, nga la tsun tsun re, ramma ni hpe chyu mara shagun ai lam ni law ai. Rai timung, ya dai ni ndai Chyum daw a marang e anhte dum ra ai lam gaw, dai ni ramma ni zai ai, ramma ni akyang lailen hten za wa ai, ngu ai gaw, ramma ni a mara ngu hta, ramma ni myit su hkra n chye sharin ai anhte masha kaba ni kaw mung lit nga nga ai, ngu hpe dum na matu rai nga, dum na matu. Dai majaw, lama ma byin wa yang, anhte yawng kaw lit nga nga ai. Dai myit jasat gaw da, dinghku langai, amyu langai, uhpung uhpawng langai hpe rawt jat galu kaba ai wa ai lam hte woi awn ai myit jasat rai nga ai. Woi awn ai myit jasat rai nga. Dai majaw, anhte dai ni asak hkrung ai lam hta, tinang htingbu wa mi byin byin, tinang manaw manang wa mi byin byin, tinang nawku hpung masha wa mi byin byin, kadai mi shut shut, kadai mi awu asin galaw law, anhte yawng hte seng ai, i ngai gulai mung tsun tsun re. Anhte a kashu kasha langai anya ai gaw, anhte yawng anya ai hta rai nga. Langai ram ai ngu gaw, anhte yawng ram ai hte bung ai. Dai hku lit la chye ai myit sat rawng ra ai. Ndai lam gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Dai majaw, laika buk langai gaw hpa gaw, hpa ka ai i nga, dai ni da, Karai Kasang de ni htum, ni wa magang da, masha ngu ai gaw, masha a hkawng kya ai lam hpe nau n yu mat ai sha, tinang a hkawng kya ai lam hpe grau mu wa ai da. Karai Kasang de tsan magang dai masha gaw, tinang a hkawng kya ai lam hpe malap kau na, masha a mara hpe grau mu ai da i. Dai ni anhte nawku hpung masha ni grau gaw lawm ai kun n chye, anhte tinang mung tinang dinglik yu na matu rai nga. Chyum laika gaw jaw kasa Pawlu gaw asan ja tsun ai, Madu Yesu e da, nang lani mi mungkan ga de hkye na matu du sa ai shani da, yubak kap ai ni kaw na gaw, ngai gaw yubak kaba dik htum ai wa rai nga ai. Kasa Pawlu tsun ai lam. Ya dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam, i kalang kalang anhte kyu hpyi ai, kaja ai, shat gam na, Karai Kasang hpang de sit shang ai, kaja ai, Chyum laika hti na n-gun la ai, kaja ai. Rai timung, Karai Kasang de ni dik htum ai masha ni law malawng tsun ai hpa i, kan ngai gaw kyu hpyi na wenyi grau lu ai, grau san seng ai, i grau madang tsaw ai, ngu ai ga she anhte malawng, malawng na lu i. Kasa Pawlu zawn e, ngai gaw yubak kap ai ni kaw na yubak kaba htum ai wa re, ngu ai ga hpe nau n tsun ai. Anhte myi chyu na matu rai nga. Dai ni Karai Kasang de ni wa magang, shawa ngu ai a mara hta, tinang a gawng kya ai lam hpe grau na yin la chye ai myit masin gaw Karai Kasang ra sharawng ai myit masin re. Myit masin re. Dai ni kalang kalang anhte uhpung uhpawng ni hta, i manghkang ni byin ai, anhte hparan ai lam ni hta, n lu hparan ai lam ni nga. Woi awn ai ni woi awn ai, kalang kalang woi awn ai masha n nga ai majaw, manghkang n lu hparan ai. Kalang kalang woi awn ai salang ni nga ai. Anhte madat mara ai lam n nga ai majaw, Karai Kasang shawng kaw awu asin byin ai lam hpe anhte n lu jasan seng ai lam ni mung law law nga ai. Ya masha si ai amu pru sai, awu asin rai sai da. Salang ni tsun ai ga a marang e ndai awu asin re ai lam hpe lu jasan ai. Woi awn ai masha nga ra ai, madat mara chye ai ngu ai lit gaw ahkyak nga ai. Dai hpe tsun ai. Matu na anhte hti mat wa sai taw, npu maga de hpa mu u i nga, Israel myu sha ni, nanhte ya Hkanan shang ai shaloi, nanhte hpyen gasat na re. Mungga hta san ya tsun ai, la ni mu yang, jaw gaw yawng sat kau, rai ni yawng jahkru kau, rai ting, num ma ni hpe gaw ngam da u da, ndai da, num ni kaw na, grai tsawm na zawn re nna, nang lam a na, dinghku de na matu, na a num shatai na matu, nang ra ai rai yang jaw gaw, da, Chyum laika gaw tsun ai, kalang ta la u ngu n tsun ai i, na a dum nta de naw, woi wa u da. Woi wa na lam masum galaw, shi hpa galaw shun ai i nga, ndai bawng dung ai num hpe shawng nan kara zen kau ra ai da, lamyin matep kau ra ai da. Tsun yu ga gaw shagrit kau ai lam rai nga, shagrit kau ai lam, jasan seng kau ai lam shawng galaw ra ai da. Ngu dai bang na shi hpun ai palawng ni mahkra hpe mung galai kau shangun u da, daw kaba 21 gaw ka da. Tsun yu ga gaw nang moi na, na kanu kawa ni hte n seng sai, moi na amyu hte n seng sai, na gaw nang Yuda amyu rai sai, ngu ai myit hpe galai shai gaw, ngut na da kalang ta nang dinghku num hkum shatai shi, shata mi naw la u da. Ndai nang rim wa ai num hpe, shata mi shi htaw kanu kawa ni hpe marit na, maroi na, hkrap na, yawn na aten naw jaw u da. Ndai shata mi ngu ai aten kaw gaw num, rim hkrum ai num sha yawn na aten rai nga, la na dinghku num shatai na tinang mung bai myit yu, ngai kaja wa, ndai num hpe ngai ra sai re i, nye dinghku num shatai sa na i ngu myit yu da. Ngut ai hpang she ra ai rai yang nang dinghku mai de ai da. E, n ra sai shani gaw da, dai num hpe nang mayam hku na n mai mayam sha ai da, dut mung n mai da, dat kau ra ai da. Dat kau ra ai. Hpyen la rai timung, num hpe mu shagu kam mara n mai galaw ai. Jaw ging lu ging lu ang ai ahkaw ahkang hpe jaw ra ai, ngu ai lam hpe masat ta rai nga, masat ta. Dai ya, dai ni anhte Yuda htung hta gaw anhte dinghku de ai, ngu ai lam hpe grai manu shadan ai ngu hpe anhte mu lu. Anhte ya dai ni na prat hta gaw, moi na ni jaw i, 3 ning ram la yu ai nga na ga le i, nkau mi 7 ning ram la yu ai nga na ga. Ya dai ni na ni jaw gaw, ya tsaw, ya ra, ya ra sai i nga, ya lagu hprawng, ya kalang ta dinghku shang re gai law. Rai timung, Yuda htung hta gaw dinghku de lam hpe grai manu shadan ai da. Hpa majaw i nga yang, dinghku de ngu gaw bungli, shanhte a prat hta kaba dik htum ai bungli re da. Kaba dik htum ai bungli re. Dai majaw anhte Chyum laika gaw hti yu shaloi, Yaku a asak hkrung lam hta, Lea hpe ra sai lu, an lahkawng ra hkat sai saw, rau nga saga, ngu n mai. Katsa rai nga nang 7 ning bungli galaw. Rahkela hte yu htuk sai, an lahkawng hprawng saga, dinghku de saga, n mai. 7 ning naw bungli galaw. Tsun yu ga gaw, dinghku de lam hpe, kasha yan rai nga Lea hte Rahkela n mai hparan ai, shanhte a kawa she hparan jaw ai. Tsun yu ga gaw, Israela amyu sha ni hta dinghku de ngu grai ahkyak ai re ai majaw, ndai ram ahkyak ai bungli hpe galaw na matu, dinghku de na ram ni gaw, mahkrum madup n hkum tsup shi ai, dawdan na atsam n nga ai, ngu mu ai majaw, kanu kawa ni, masha kaba ni gaw lajang ya ai lam re. Ya dai ni anhte gaw dung taw nga ni, tinang ai tinang tsaw na, ra na, la ni mung lawm na re, i kanu kawa madun ai hpe, i ra hkra yu la nna, i dinghku shang ai ni mung lawm na re, i ndai hpe gaw anhte arrange marriage nga i, masha kaba ni lajang ya ai, dinghku de ai lam nga. Ndai hpe anhte sinna hkran kaw na ni gaw grai n htuk dum ai hku rai nga. I tinang ra yang she, tinang la na rai nga le taw, tinang hte rau yup na she re gaw, kanu kawa hte rau nga na n re gaw nga tsun chye. Rai nna, dai ni anhte research gaw hpa tsun ai i nga, kanu kawa ni, masha kaba ni myit hkrum myit ra nna de ya ai dinghku gaw da, grin ai gau law ai da, dinghku bra ai nau n nga ai da. Rai timung, dai sinna hkran kaw na ni, myi hte yu la na ra, lagu hprawng myi hte yu la na ra rau nga, dinghku de ai, dai zawn re dinghku ni gaw da, grin ai nau n nga ai da. Dinghku bra ai gau law ai. Tsun yu ga gaw, kanu kawa ni a power, ndai dinghku langai a kata, family a kata, gade power nga ai, ngu hpe tsun nga. Dai hte maren sha re, dai ni anhte kashu kasha ni a dinghku de sa wa ai lam hta, anhte masha kaba ni, kanu kawa ni a shara gaw, gade ahkyak ai shara kaw nga ai, ngu ai hpe anhte dum na matu re. Kalang kalang anhte tsun chye, maigan ga she re gaw, dai ram ram anhte mung baw n lu machyi sai, kasha ni shanhte ra ai la u ga, chyai la bai n mai galaw ai. Ahkyak ai lam re i, anhte a nga ai shara gaw ahkyak nga ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw tsun nga. Dai sha n-ga a dinghku kata gaw, anhte matut chyeang mu nga. Kanu kawa ni a n-gun atsam, kanu kawa ni a authority gaw gade dagra nga ai i, nga, kasha ni, tinang ga madat ai, tinang tsun ai hku n galaw ai, i, gumlang ai kasha ni nga ai rai yang, da, si ari mai jaw ai. Asak du hkra madu u ga rai nga, kanu kawa ni. I, dai ni na prat gaw anhte abyen myit n mai byen ai. Dai majaw Mahte laika daw kaba 15:4 gaw hpa tsun ai i nga, tinang a kanu kawa hpe da n hkru ai ga tsun ai wa gaw da teng teng si u ga. Dai majaw ga madat ai kasha mu yang, magra hpai htaw, mare baw de sa nna salang ni, mare masha ni a man gaw, e, ndai gaw ga madat ai ma re, ngu na ndau na shawa ni nung de kabai sat kau mai ai. Tara rung n lung ra, kanu kawa ni lu dawdan ai. Dai ni anhte dinghku gaw anhte kanu kawa ni rai ga ai i. Tsun yu ga gaw, Yuda masha ni hta dai tara hpe hkan na matu ngu hta, ndai tara gaw Yuda masha ni hpe hpa shadum ai i nga, dinghku langai hta masha kaba ni, kanu kawa ni gade ahkyak ai ngu ai hpe dum na matu re, dum na matu re. Dai majaw daw kaba 21 hpe hti yu ai shaloi, uhpung uhpawng langai kata hta hpa mi byin wa wa, marai langai shut ai, anhte yawng shut ai lam re, marai langai kaw sha lit nga ai ni, anhte yawng kaw lit nga ai ngu ai myit sat nanhte gun ra ai. Ngu na, nanhte matut hkawm sa wa ai lam hta, Yuda masha ni e, nanhte dinghku a ntsa hta, woi awn ai ntsa hta, nanhte kanu kawa ni gaw madung dawdan ai masha ni rai ra ai, ahkyak ai ngu hpe hkum mala. Dai hpe anhte shadum nga. Ya dai ni anhte poi daw nhtoi rai nga. Poi daw nhtoi rai nga. Madu Yesu Hkristu tsun ai, galaw mu, adum nga na matu. Dai ni anhte langai hpra bai myit dum ra ai lam nga. Anhte yawng gaw Karai Kasang a man kaw awu asin chyu re. Hpa majaw sara tsun ai rai, ndai gaw dung nga san seng dum ai ni i ga san hte n nga ai. Chyum laika gaw asan sha tsun ai, myit kaw na shut ai gaw da masha sat ai lam re, da i. Anhte gaw masha sat ai ni re majaw Karai Kasang shawng gaw awu asin re. Lawt na lam n nga. Dai de maren sha rai nga. Anhte gaw kawa hpe gumlang ai kashu kasha ni sha rai nga ai. Ga madat ai, Karai Kasang tsun ai kaga, tinang hkawm ai kaga, ari, si ari rai nga, lawt na lam n nga. Rai timung, dai ni, anhte poi daw shang shagu anhte tsun ai, hpa majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a sha ku lu shang ai rai. Dai ni anhte awu asin amu hpe galaw ai rai timung, dai ni anhte gumlang ai kasha jahpan kaw lawm ai rai timung, anhte gun ra ai lin mahkra hpe Madu Yesu Hkristu gaw anhte a malai, shi a sai de kashin kamun kau ya a marang e, dai ni anhte gaw san seng ai, ging dan ai, awng dang ai ngu ai chyeju hpe lu la ai. Kawa hpe gumlang na anhte asak hkrung ai rai timung, bai wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte gaw sat ai ari hpe n hkrum ai. Kawa gaw dusat ni hpe sat la na poi kaba galaw na, anhte mat mat ai kasha ni hpe bai, grai shim lum ai hku na abawk la ai hpe hkrum ai kasha ni rai ga ai. Dai majaw, dai tara hpe dum shagu, dai tara hpe tawt lai ni gaw anhte rai ga ai. Rai timung, dai tara mahkra kaw na lawt lu na matu, awu asin byin ai kaw na lawt lu na matu, nang ngai a malai Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte a matu nga maga lit mahkra hpe gun kau ya sai, ngu ai chyeju hpe dum let, dai ni anhte yawng myit masin shajin re na, Madu Yesu Hkristu a sha ku de shang wa ga, ngu na, daw kaba 21 kaw lakap re nna, dai ram mi n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai. Poi daw hta lit ang ai hpungtau ni, chyeju